Yes. faatalofa atu i le tatou aiga i lenei foi taeao fou, le fua mai ai faalogo lelei o lenei foi taeao. I le suafa matalasi o le tatou Tupu Silisili o Iesu Keriso, e toe faatulima atu ai le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i Aotearoa nei, i le paia o si o tatou aiga, mai lava i ona tupu ma ona ee seia oo lava i tama ma teine tupulaga lalovaoa o Samoa, e faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga. Malo afua i lau maua i le alofa silisili ese o tatou Tapaau Sili i le lagi. Lea ua mafai foi ona tatou aulia mai lenei itula vaiaiga o lenei taeao, aua se tausiga faaleagaga mo i tatou. E i ai le talitonuga lena ua maea lau tausiga faaletino, ia, o se malu taeao o lenei foi aso. Ia, ae o le auaunaga lenei a le malu taeao faaleagaga e molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa, faapea foi lea e te maimoa faafofoga mai i totonu o lou fale faigaluega, po o luga o le ala, o fea lava se vaipanoa o lo o e maua mai ai le tatou polokalame, aemaise le tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel, e faatalofa atu si o tatou aiga i lenei foi aso fou. E faapitoa foi se faatalofa i feoi o le Talalelei o lo o taputapuai mai i maota ma laoa, aemaise nisi o aofaalupega o lo o tunu tagiolo i so o se fatafaitaulaga i lenei aso, aua le Talalelei po o le finagalo o le Atua. Faatalofa atu lau polokalame o le malu taeao faaleagaga. E le faagaloina le faatalofa a toa sinasina o si o tatou atunuu, o i latou ia o lo o tuu i le lagi faanonomanu i le Alii, aua se manuia o Samoa mo a taeao, aua se manuia o aiga, aua se manuia o nuu, aua se manuia o Ekalesia, aemaise ia o so o se atunuu o lo outou nopiai ai. Malo le fai o le faiva, malo le taputapuai, malo le tatalo, malo le faiolega. Ia, o lo o tatou maua pea le filemu o le Alii ia te i tatou i totonu o tatou aiga, aemaise ia o tatou siosiomaga e agalelei lava le Alii. E faatalofa atu foi i lenei taeao i tatou faigapaaga po o i latou o lo o lagolagoina lenei misiona, tatou sponsors. Ia, faamanuia le Atua, faafetai foi i la outou pitolaau, ia, o lo o fesoasoaniina ia lea itu ma lea itu o lo o manaomia ai le fesoasoani o le tatou auaunaga. Ia, o le tatalo, ia faamanuia le Atua e tusa ma la outou agalelei, tusa ma le galuega lelei o lo o tautua ai le finagalo o le Alii. E le o ia te i matou ma auauna se manuia, a o le tatou Matai Sili i le lagi, o ia lea na te avatu ma faamanuia ma faatumu ma faaatoa ia te outou e tusa ma la outou agalelei. O le mea lea, faafetai tele i lo outou loto i le Alii ma Lona finagalo, ia, aua le lagolagoina o le tatou auaunaga po o le tatou misiona. Aua ne i galo ia te oe Samoa, o lenei lava auaunaga o le faasooina, o le talaiina po o le molimau atu o le finagalo o le Atua, ia ae silisili o tatou pulea o tatou siosiomaga po o totonu o tatou aiga i le mana o le Agaga Paia mai le Atua. O le mea la lea, ia, see atu le tatou faatalofa ma le tatou faamalo i luga o upega tafailagi i le tatou aiga lea ua pale mai i le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, talofa, talofa atu si o tatou aiga i lenei taeao. Malo foi le usu, faapea lea e te galue ma e faafofoga mai ma e maimoa mai. Ia, avatu le lima faatalofa a lau polokalame i lenei taeao. Malo le faatoatoa, malo foi le onosai e le faigofie le usu seu i tiute ma faiva i lea aso ma lea aso. Ia, ae a so o se lavasiga i totonu o aiga, aemaise o uta i le laueleele, o uta i le fanua, o tai i le sami, ia, po o luga foi o le ea, ia, o lo o tofutofusia i tatou i faamanuiaga mai le Alii, o ia o lo o tapasaina pea le tatou sa folau o lenei tausaga. Faafetai i le Atua, lea ua tatou toe feiloai, ia, ae o lo o vaavaai atu, o lo o mafatotoga pea faamanuiaga a le Atua i le aiga o le Faatuatua, le Tino Keriso. Malo galulue, malo tatalo, malo faatoga, malo le faiolega, ia, o lo o manuia ai auaunaga eseese, manuia ai Ekalesia eseese, manuia ai le tino lautele o Keriso. Ia, aua le Atua ma Lona finagalo, manaomia le tatou galulue faatasi, manaomia le tatou tasi le loto, tasi le fatu, tasi le faamoemoe, tasi le misiona, ma ia tatou manumaloina agaga mo le Atua ma Lona finagalo. Viia le Alii. Nei la taeao see atu le tatou faatalofa i le susuga i le Alii Aoao, susuga i le Faiaoga ia Ulale Nafoitolale, ia o ia foi lea o le tatou Taitai o le tatou Soatau mo Keriso, ia o lo o tautuaina le tatou auaunaga i afiafi o Aso Sa taitasi, ia aemaise o le Aso Gafua, o i latou ia lea ua galulue mai i Aso Gafua taitasi, ia aua foi le matou soosoo tauau i le galuega a le Alii, galuega folafola, ia aemaise le tele o taimi e faapena ona lagolago mai ma tuutuu mai foi le tauau, ia i taimi e le avanoa ai le tatou ofisa aemaise o auauna a le Atua. Malo faafetai atu i lau Susuga i le Taitai Ulale, faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma fuafuaga fai o lenei aso. E faatalofa atu foi i le Tuafafine lea ia Valasi Junior, ia faatalofa atu i le Afafine o le Atua, malo foi le onosai, malo le usu i lenei taeao, feagai ai foi ma so o se lavasiga i totonu o aiga, aemaise o so o se fuafuaga o lo o galulue ai le finagalo o le Atua. Malo, malo le usu. Ia, malo foi le taupate mai lenei vaiaso. Lea ua tatou i ai i le faasiusiuga foi o lenei vaiaso, i ai le talitonuga, i ai le manatu, ia, o lo o agalelei mai pea le Alii ia te i tatou. Faafetai Valasi, alofa tele mo oe ma le aiga, malo foi le onosai i lenei vaiaso. E faatalofa atu foi ia si ou tuafafine ia Anatogia, ia po o le tinā ia Anatogia Mafuta mai le lalelei o Amerika Samoa, ia i Laulii, Amerika Samoa. Malo faafetai Ana, i ai le talitonuga o lo o susulu pea le la a le Atua i lena itu o le tatou aiga ma si o tatou atunuu o Amerika Samoa. Faamanuia le Atua i le feagai ai foi ma lavasiga o lenei aso. Samoa i Sisifo, faafetai tele, faamanuia le Atua i lenei aso. Ia, ia talitonuga nisi o le tatou aiga mulimuli mai, ia, pe latou te maimoa foi i se taimi o lumanai. Faatalofa atu lenei taeao i le suafa aulelei o Iesu Keriso. Ia, faapea si ou tuafafine ia Teo lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga. Malo faafetai tatalo, malo foi le taputapuai mai. Ia, a o alofaiva ia tama fanau o si o tatou aiga, ia, aemaise o fanau i atunuu e mamao, ia, aua se manuia o tatou aiga i Samoa. Viia le Alii. Na ua e silasila mai i luga o le tatou polokalame o lo o i ai se autū matagofie ma le aulelei mo i tatou. Toe faamanatu ia te i tatou, e manaomia lo tatou tuputupu, e manaomia lo tatou tutupu i le alofa tunoa o le Atua, atoa ma le poto uma lava mai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, po o le Faa-Peretania lena ua faaaulelei atu ai le tatou polokalame na i ou tua atu, se i tulou, Grow in Grace and Knowledge. Ia, o lona uiga, ia tatou tutupu i le alofa tunoa o le Atua, atoa ma le poto uma lava mai ia Iesu Keriso. Faatalofa atu foi le auauna a le Atua, susuga i le faafeagaiga ia Luilua, mafuta mai Melipone, Ausetalia. Viia le Atua, faafetai le mafuta mai. Faamanuia foi le Atua i lenei taeao i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua. O upu la ia a le aposetolo o Peteru na faaiu ai lana tusi. Le 2 le Peteru e 3 fuaiupu 18 lena e te silasila mai i ai. Na faaiu ai upu a Peteru ma ia tusi ai faapea, Le Ekalesia Keriso, a ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto a lo tatou Alii, o lo tatou Faaola o Iesu Keriso, ma ia iā te ia le viiga i ona pō nei, ma ia oo i le faavavau. O lona uiga, e le muta, e le gata, ina ia tatou ave pea iā te ia le viiga, ina ia tatou ave pea iā te ia le faafetai, aua o lea ua tatou maua le alofa tunoa o le Atua, o lea ua tatou maua le poto uma lava mai le Atua, ia, lea ua tatou manuia ai, lea ua tatou fai ai mea uma, lea ua tatou maua ai le avanoa, lea ua tatou saoloto ai, lea ua tatou manuia ai, viia le Alii, ina ia mafai ona faaeteete i tatou, ina ia taitaieseina, ne i taitaieseina i tatou i le a? I le upu na i totonu i ngā tatou tusi pe a vaavaai i lau Tusi Paia, fai mai ina ne i taitaieseina i tatou i le a? I le sese o e le i faataupulea. Ne i paʻuʻū ʻoutou i le a? I le mea sa ʻoutou tumau ai. O lea e talanoa le aposetolo o Peteru i augatamā o le Ekalesia, leaga o le mea lea sa, sa paʻuʻū ai latou, o le mea lea sa tumau ai latou anamua, o le a? O le faaletaupulea. Ia le Alii, talofa Tema, faafetai mafuta mai, manuia lenei taeao. Ia, ia le Alii. Praise the Lord. Ia faatalofa atu foi si toeaina, ia, susuga toeaina ia Nick Paula, ia, po le uso a auauna, faafetai. E, e manaomia la lea, le tutupu o i tatou i le alofa tunoa o le Atua. Aua o le alofa tunoa lea o le Atua le taʻaui mai ai totonu lana polokalame ma lana fuafuaga mo oe, mo aʻu, ma le lalolagi atoa. Tele tele le alofa tunoa, le alofa e tu le noa a le Atua, lea ua tatou maua ai le avanoa. Fai mai laia o Peteru, Ma ia maua e outou le poto uma lava a lo tatou Alii o Iesu Keriso. Viia le Atua. O lona uiga ina ia tatou maua le le atamai lea sa i le tagata po o le faaola o tatou o Iesu Keriso, tatou te faia ai le galuega. Viia le Alii. Pei ona tatou molimauina i le malaga mai o Iesu i lana misiona, e le i i ai se mea na feio ai Iesu. Aisea? Ona o le poto, o le atamai ua tupu, a, ua, ua, ua tupu le poto. Ma e faafetai foi iā Iesu pe a tatou avea Iesu e fai ma faataitaiga ma role model o tatou soifuaga auauna i le Alii. So o se mea na faia Iesu e, e always a e fesili Iesu i lona Tama. E, e, e always a e, e acknowledge e Iesu lona Tama i mea uma. Viia le Alii. Viia le Atua. Leaga e le o se finagalo o se isi na auina mai ai le atalii pele o le Atua, o ai? O le finagalo o Tama. A. Viia le Alii. Praise the Lord. O le tatou talatalanoa la le taeao nei ma le tatou faasoa le taeao nei, ina ia tutupu i tatou le alofa tunoa ma le poto mai lo tatou Alii o Iesu Keriso. Leaga e, a maua sou taimi alu e faitau atoa le tusi, a, pe faitau foi le, ae silasila nei pe fai e te maitau mai i le muamua le Peteru, lua le Peteru, ese le manaia o tusitusiga a le Aposetolo o lo o faamanatu mai ai le upu a le Atua ia te i tatou uma lava, ina ia aua ne i a, o upu a le Aposetolo nei e gā na fai ai le Ekalesia, Ekalesia, ina aua, ina ia aua ne i lilo ia te outou se mea e tasi. Fai mai lea o tala a le Aposetolo, Ekalesia, e tusa i luma o le Alii, le aso e tasi, ma tausaga e afe. O le afe foi o tausaga, e tusa ia ma le aso e tasi. O lea e talanoa mai le Aposetolo i le Ekalesia, Salamo loa. A oo ina tutupu outou i le alofa tunoa o le Atua, ma, ma tutupu outou i le poto uma lava mai ia Iesu Keriso, e oo outou i le a? E oo outou i le tulaga o le Salamo. E oo outou i le a? I le toe liliu atu i le Atua ma faasaga atu i le Atua, leaga o le alofa tunoa o le Atua, lea ua tatou maua ai le manuia. O moomooga la ia o le, o le aposetolo, a, o, o moomooga ia po o le loto lea o Peteru i le Ekalesia, e le i manao ai Peteru e a, e lilo le mea lenei i le Ekalesia. Lea na fai mai ai, Feau pele, ou te le manao e lilo lenei mea ia te outou. Ea, e tusa i luma o le Alii, le aso e tasi, ma tausaga e afe. Ae toe faaiu faiga o le upu a le tamaloa, fai mai, o le afe foi o tausaga, e tusa ia ma le a? ma le aso e tasi. E le faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai, faapei o le manatu o isi tagata i le a? I le mataupu o le faatuai. Aua la tatou te. This is our time. Repent now. Viia le Alii. Salamo loa, aua ne i o tatou ne i taitaieseina i tatou ia i e le faataupulea, ma taitaieseina i tatou i le mea ua uma ona aoaoina ai tatou, ma taitaieseina i tatou i le poto ma le atamai mai lo tatou Alii o Iesu Keriso, a ia tatou tutupu i Lona alofa tumau, ina ia oo ai tatou i le, i le salamo o lo o finagalo i ai le Atua, pei ona apoapoai mai ai o tagata o Peteru i le Ekalesia. E lē faatuai mai le Alii. E lē faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. E pei o le a? E pei o le manatu a isi tagata i le faatuai. Ia vaai la ina oo mai ai i taimi o le au perofeta, o le au aposetolo, Viia le Alii. Na latou a, na latou le talitonu. Viia le Atua. Ae fai mai la ia o le tala a le tamaloa Peteru. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te outou le Ekalesia o lo o a, o lo o ua onosa'i mai lava o ia ia i tatou. Aleluia. Amen. A lua susu e fai sau faatau i le faleoloa, pe te ua lua fetaui ma po o ai lava, molimau, uso, o lo o onosa'i mai lava o ia ia te i tatou. Tatou salamo, tatou toe foi atu i le Atua. Viia le Alii. Aua ne i taitaiʻeseina i tatou e le au lē faataupulea. Viia le Alii, le au taufaasese. Viia le Atua. Aisea? Leaga la e onosa'i mai au ia. Ese le tele o le alofa o le Atua. A. Lea ua tatou maua ai nei manuia, aemaise o le avanoa. O lea e tuu avanoa mai a le Atua. A. Viia le Alii. O lea e tuu avanoa mai a le Atua. Viia le Alii. Ae manatua le, le, le tala a Ioane ma le, ma le molimau o Ioane, a. Auā ua foi lele le Ioane lea e muamua faaipu e 12, ma ia o i latou uma o e na talia o ia, a, ma faatuatua i lona suafa, na ia avatu i ai o lea, o lea manuia ua taua ai latou o fanau a le Atua. Le manuia la lea, lea e oo mai lava i le taimi lenei, lea e tuu avanoa mai lava le Atua. O lea e tatou te a, tatou te ola i luga o le alofa tunoa o le Atua. E aua ne i galo ia te i tatou, ua saasaa ona aso, e pupuu taimi. Tatou te le iloa le itupo ma le ituaso e tapunia ai le alofa tunoa o le Atua. Amene. Ae fai mai le tamaloa i le Ekalesia, Ekalesia, ne i outou manatu, viia le Alii, faapei o le manatu o isi tagata i le, i le mataupu o le faatuai, e lē faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. Viia le Alii. Praise the Lord. A ia outou iloa, Ekalesia, o lo o onosa'i mai lava o ia ia i tatou. Fai mai lea o le tala a Petero, Ona ua le finagalo o ia ia fano se tasi, a ia oo tagata uma lava i le salamo. Ia lea la ua Lea ua talanoa mai le upu a le Atua ia i ia te i tatou uma lava, a, ina ia tutupu i tatou i le alofa tunoa o le Atua, le poto ma le atamai mai lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ia tatou iloa ai o lo o agai mai le faamasinoga a le Atua ia te i tatou uma lava, po o lo o agai mai le faamasinoga a le Atua i le lalolagi lea tatou te i ai. Viia le Alii. O le mea la lea na faama, na faalaeiau ai, na faamalosi ai le tagata o Peteru i le Ekalesia, ae aua ne i lilo ia te outou, e ese lou alofa ia te outou Ekalesia. Viia le Alii. E tusa i luma o le Alii le aso e tasi ma tausaga e afe. O le afe foi o tausaga e tusa lea ma le aso e tasi. E lē faatuai mai le Alii i le mea na folafolaina mai. O uso Kerisiano, molimau pea, folafola pea, tala'i pea le le alofa tunoa o le Atua, le finagalo o le Atua, Lona Malo ma Lona Talalelei ia faaolaina agaga mo le Atua. Viia le Alii. Aua ne i faavaivaia i tatou i mea e tulai mai totonu o le tatou folauga ma le tatou savaliga o lo o tatou i ai, leaga ua uma ona ona folafola mai e Iesu Keriso, e maua foi outou e puapuaga. A o le folafolaga a Iesu Keriso, ae ou te i ai ia te outou seia oo i le gataaga. Praise God. Pe tatou te ui la i puapuaga ma faigata, aua ne i galo ia te i tatou, o lea tatou te folau faatasi ma le Alii. Viia le Atua. Aua ne i taitaiseina i tatou i manatu o isi tagata i le mataupu o le faatuai. Aua ne i toe faaseseina oe i se, se aoaoga, po o se tala a se tagata, po o se tala a se tagata e sau e taumafai e, e aveese ai lou mafaufau mai le mea ua e talitonu ai. Talitonu i le upu moni, le upu a le Atua o lo e faitau ai, o lo e saili ai i lea aso ma lea aso. Viia le Alii. Mai loa lea ia Petero, amo ia i tatou. Viia le Alii. Ona ua le finagalo o ia ia fano se tasi, ae peitai, ua onosa'i mai lava o ia ia i tatou. Viia le Alii. Ina ia oo i tatou uma lava i le Salamo. O a'u, o tatou uma, ina ia oo i tatou uma i le Salamo. Viia le Alii. Fai lau whanau, Salamo. Tala'i lou aiga, Salamo. Viia le Atua. Molimau i se tagata e te lua feiloai i le faleoloa, o luga o le ala, o fea lava, Salamo. Viia le Alii. Le a le uiga? Toe fo'i i le Atua. Praise the Lord. Fai mai loa lea o Peteru, Ekalesia, e ala ona finagalo le Atua ina ia tatou oo uma i le Salamo, lea ua ia onosa'i mai ai ia te i tatou, ma ia finagalo ai ina ia le fano i tatou. Fai mai loa lea o tagata o Peteru, ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le pō, ma, ma e mavae eseina ai lea, le lagi, ae sau le gogolo tele, ona tea eseese ai loa lea o lea. Mea uma lava na fai ma faamuina. Viia le Alii, fai mai o le lalolagi ma galuega o i ai ea, e susunuina lava. Tautia a. Lea e, tulou le gagana, lea tatou te olaola faapea a tatou lea e okay. Ou te toe faamanatu ia te oe lou aiga, ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le pō. Mafaufau loloto i ai. Manatunatu loloto i ai. Viia le Alii. Aua ne i o tatou toe o ese ma le alofa tunoa o le Atua. Ia tatou faaaoga le avanoa, le manuia, le manuia lea ua tatou maua, lea ua tatou talia ai Iesu, lea ua maua ai le tatou avanoa i Lona alofa tunoa. Praise God. Ne i a, ne i susunuina i tatou pe a oo le taimi e faamuina ai e le Atua mea uma lava. Viia le Alii. E sau la le aso o le Alii, e pei o le gaoi i le po, leai ma se isi e iloa le aso, leai ma se isi e iloa le taimi. Po o ai lava le perofeta, o ai le tagata e fai atu ia te oe, ae fai loa lea i ai, alu e vaai le le lua le Peteru mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 10. E sao ea. Ia, fuaiupu e 10. Fai mai le afioga a le Atua, ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po. Mavae eseina ai le lagi, faalogoina e tagata uma lea, gogolo tele, e tea eseese ai foi o mea na faiaʻi ina ua mū. O le lalolagi foi ma galuega o i ai, e susunuina lava. Aleluia. Amen. Praise the Lord. O le finagalo lena o le Atua. A le salamo la i tatou, ia e kekeʻi ia. Oh. E kekeʻi. Sa ai loa ia le oso loa le keʻi ku le meʻi. Ah, ae ua tuai. Leaga o le aso o le Alii e sau e pei o le gaoi i le pou, tatou te le iloa. Viia le Alii. Oo lava i ia Iesu, e na te le iloa le aso ma le taimi. Ae i ai le taimi e ka ai le logo a le Atua. Aleluia. Viia le Alii. Matagofie faafetai foi i si o tatou aiga i faasoa i luga o tatou comments. Viia le Alii, e aoga mo tatou uma lava. Salamo loa. E vai le simple o le, o le savali a Iesu Keriso. That was Jesus' first public statement i lana uluaʻi malelega, i lana uluaʻi savali ina ua sau i lana misioga. Inā sala mo ia outou, ua latalata mai le Malo o le lagi. E vaai ai le faigofie o le savali a Iesu. Inā sala mo ia outou, auā ua latalata mai le Malo o lou Tamā. E le i fai mai Iesu, inā sala mo ia outou, ua o lea o le a au. La oo mai le aso. E fasi, e fasioti ai iaʻu. Leai, leaga e manino. O le a le savali a Iesu? O le tala lelei o le Malo o lona Tamā. Repent, for the kingdom of heaven is near. Fai mai le isi version, kele mau version a, fai mai, repent, for the kingdom of God is at hand. Viia le Atua. Ia. Ne te ua mamao ese tatou ma le tatou mataupu. Ae aua ne i galo, tatou molimau uso. Ia e mafaufau loto, ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po. Viia le Atua, faamanatu i lau fanau, faamanatu i lou aiga uso, ae sau le aso o le Alii e pei o le gaoi i le po. Tatou salamo, tatou toe liliu i le Atua, ma tatou a tutupu i le alofa tunoa o le Atua, ma ia faaatamaina i tatou i le a, i le poto atoa uma lava a lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Leaga la e sau loa le aso o le Alii, lea fai mai e a? E mavae ese ai le lagi, sau le gogolo, ona tetea ese ai lea o a? O mea uma na fai aʻe ina ua, ina ua mu i le afi. O le lalolagi ma galuega uma o i ai, e susunuina lava. Lau fale fou lena e ke, ke faapelepele i ai ma lau taavale fou, mea matalasi o lenei lalolagi, e susunuina i le afi, e mu uma i le afi. A o le finagalo o le Atua, ina ia aua ne i fano se tasi, aua la ne i mu atu ai ma, ma o tatou agaga, a. Aleluia. Praise the Lord. Viia le Alii. O le finagalo lena o le Atua ina ia ia te i tatou lona alofa tunoa. O le alofa tunoa lea o le Atua le ua. Ngai fai mai tala Iesu ina ua fesili ona soo. Iesu, se faamolemole a, faafefea ona matou iloa o lea ua i nei le Malo o le Atua? Viia le Alii, ae vaai le simple tali a Iesu. A outou vaai mai ua ou faia vavega ma mea uma lava, ona outou iloa lea, lea ua i nei le Malo o le Atua. Praise the Lord. Lea ua uma la aumai le mana ma le pule e tatou te a soli ai gata ma atavale. Viia le Alii. Praise the Lord. Tau ona, tau ona sao le tatou amio, ua le gao e faauma ai tatou i tusitala lea Peteru. Oh. O le a tea eseese ai nei mea uma, ae pe faapefea la tatou amio e tatau ai le amio lelei ma le amio atua. Hallelujah. O a mai le tatou amio? Tasi lea mea sili ona taua i le soifuaga o le tagata kerisiano. Lelei le amio, ia amio atua. Amene. Aua ne i tau na, na o le taimi e te ulufale ai i le maota o le Atua po o le taimi e te faaaogaina ai oe i lou valaauina. Leai, ia lelei la tatou amio i aso uma lava o le tatou savaliga. Ia amio atua, aua ne i, aua ne i tele ni amio. Viia le Atua. A, ese le amio o le Aso Sa, ese le amio o le Aso Gafua, ese le amio o le Aso Lua, ese le amio e fai i le Aso Lulu, ese le amio e amio i le po o le Aso Toonai, ese le amio e amio i le Aso Faraile. Viia le Alii. Ae fai mai le ia Petelo, Pe faapefea la outou amio e tatau ai i le amio lelei ma le amio atua? Aisea? Leaga o la e faatalitali mai ma naunau atu ia aulia mai le aso o le Atua. Le aso la lea. Fai faalelei tatou amio. Mai, vaai lau amio. Faifeau, vaai lau amio. Le ou te talanoa lava au ia te au. Ah, ia e aoga mo tatou uma lava. Leaga e a? O lo o tatou faatalitali ma le naunau atu ia aulia le aso o le Atua. E tea eseese ai le a? Le lagi ina ua mu, e liu suāvai fo'i o mea uma na fai a'i ina ua mu, ae faatalitali i tatou lea, le lagi fou ma le lalolagi fou, pei o lana na folafola mai. Ea, e mau ai le tagata la e lelei le amio, tagata e amio atua, tagata e amio tonu. E le mau ai se tagata amio lilo. Amene. E le mau ai se tagata e pei ona tatou faasoa. E le mau ai se tagata i le lagi fou ma le lalolagi fou. I le tagata e ese le amio o le Aso Sa, ese le amio o le aso o le vaiaso. E le mau ai la le ituaiga tagata e tele ituaiga amio e ola ai, e amio ai. Ah. Aleluia. O e fia mau i le lagi fou ma le lalolagi fou lea ua lea fai mai tala a le aposetolo lea ea, lea e faatalitali atu ai tatou. Amene. Viia le Alii. Le lagi fou ma le lagi, lalolagi fou, pei o lana na folafola mai, e mau ai le amiotonu, e mau ai le tagata amio lelei, e mau ai le tagata amio atua, e mau ai le tagata e salamo i aso uma. Ia le Alii, malo foi le faasoa tatou aiga. Ah, e i ma le amio ulavale, ia le gā. E i ma le amio paʻaʻā. Ah, tele tagata e amio paʻaʻā. E i ma tagata amio matagā, vaivai le tele o koʻiga amio. Ae kasi lava le upu nga nga e afifi me le aposetolo pe a faitau le tusi a le aposetolo. Ina ne i taʻitaʻi eseina outou i amio a le au lē faataupulea. I ia le Alii, lona uiga, faaletaupulea, koa kele o le amioga ia i totonu i ina. A. Aleluia. Amen. Amen. Faafetai. Faafetai faasoa si o tatou aiga. A. Ae a, ae faatalitali i tatou i le lagi fou ma le lalolagi fou e pei o lana na folafola mai. Ke iloa, le Atua osi feagaiga, le Atua tuu avanoa, o le Atua e na te le tuumavaega i so o se mea e paʻū mai lona fofoga, i so o se upu e paʻū mai lona fofoga, e le tuumavaega le Atua i lana feagaiga. Lea ua folafola mai e le Atua. Ea, e faataunuuina foi e le Atua. Lea ua tatou talitonuina le Afioga a le Atua. So o se mea na, na folafola e le Atua, e faataunuuina e le Atua. Po o le a le puupuu, po o le a le umi, ae na faataunuuina e le Atua. E faapena au ma i tatou uma. Lea tatou te a, faatalitali ma le naunau ia, ia aulia atu le aso o le Atua. Amene. Ae aua ne i mai le ia ma togafiti i tatou e le tiapolo, ma galo ai ia te i tatou, ae sau le aso o le Alii e pei o le gaoi i le pou. Amene. Faamaoni pea, galue pea manu o ao, auauna pea, viia le Alii. Praise the Lord. Po o le a le faigata, talitonu pea, faatuatua pea. Leaga lea e a? O lea e i ai le tatou faamoemoe, o lea e i ai le tatou taunuuga, ae faatalitali i tatou le lagi fou ma le lalolagi fou. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amuia i tatou. Aua e le o so tatou nuu moni lenei. La e a? La e faatalitali tatou i le lagi fou ma le lalolagi fou, e pei o lana na folafola mai, e mau ai le amiotonu. Fai lelei le amio. E nga a amio faafoliga. Faafetai, malo le faasoa si o tatou aiga. Fai mai loa lea tala a le aposetolo i le Ekalesia, se ese lou alofa ia te outou. Ah, lea ua outou faatalitali atu, lea ua tatou faatalitali, faatalitali atu i ia mea. Fai mai loa lea o le faaumaga o le tatou tusi i le aso lenei, pe a e faitau i le upu a le Atua. A ia outou a, a ia outou finafinau ai lava, ina ia maua outou e ia ma le manuia, ua le pona ma le lē mataʻu leagaina, pe a oo mai le aso Keriso. Ua e vaai la i ai i le manaia o le tagata e a, e ola ma mafaufau ma manatunatu ae sau le aso o le Alii e pei o le gaoi o le po. Tama, faamagalo mai au ma lou aiga. Taitai lou aiga i le mea e te finagalo i ai. Le Atua ou te le fia fano. Le Atua ou te le, e le o lou finagalo matou te o i le faafanoga e faavavau. Amene. Fai mai lea o le tala a le tamaloa Peteru. O lea ia outou finafinau ai lava, ina ua maua e outou e, maua outou e ia ma le manuia, ua le pona ma le le mataʻu leagaina. Viia le Alii. Aua ne i galo ia te outou Ekalesia, ia outou manatu, o le onosai o le tatou Alii, o le olataga lea. Viia le Alii. Fai mai loa le tala a le Aposetolo. Aleluia. Mai loa lea o le tala a le Aposetolo. Ua ou manatua lou uso a auauna. Ua ou manatua le Aposetolo o Paulo. Viia le Alii. E tusa ma le fai mai lea o Paulo, ina ua tusi atu Paulo i le tele o Ekalesia, viia le Alii, e tusa ma le poto ua foaina atu ia te ia, viia le Alii, o lo o a talatalaina ai nei mea, viia le Alii. O i ai nisi upu e a, faamatalagata, ua faauiga eseina e tagata e le i aoaoina. Wow. E tāua tele la lou le aoaoina o i tatou, toaga i le aoga faifeau, toaga i le aoga sa, toaga i le mafutaga o lo o fai e le auauna a le Atua i totonu o le Ekalesia, e aoaoina ai le lafu mamoe, ina ia, ina ia aua ne i ai se mea e faamatalatagata ia te oe i le upu a le Atua, ma ia, ma ia talatala nei mea uma i lea, i le faigofie ai ona e malamalama. Pei ia upu a le tagata i Ioelu, ua e fano le, le nuu ona ua lea, ua leai se malamalama. Ua e vaai lea i le māgaia o le aumaiga e Peteru o tagata o Paulo. Viia le Alii. Viia le Atua. Ae tusa ma le poto ua foaina atu ia te ia. Le Alii, lea na molimau ai Paulo i le, i le tele o ma le anoanoai o Ekalesia. E, e le o lou, e le o lou agavaa, E le o lou aoaoina i le, i le poto faalelalolagi, ae tusa ma le poto ua tuuina mai e le Atua ia te au. O i ai nisi upu e a, faamatalatagata, ua faauiga eseina e tagata e le i aoaoina. E vaai lea i le manaia o lou toaga i le aoga sa, manaia o lou toaga i le aoga faifeau a le faifeau, toaga e faalogo i le upu a le Atua. Toaga e alu i lotu i le Aso Sa, ua le isi avanoa lena e maua ai le avanoa, taimi, te faalogo ai i le upu a le Atua o lo o laugaina e ana auauna. Amene. Viia le Alii. Praise the Lord. Mai lea o lea o tala a le Aposetolo, ia faaeteete outou ia te outou. Viia le Alii. Viia le Atua. Ua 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 muaʻi loa e outou, ne i taitaiʻeseina outou lea i le sesē o e faaletau-pulea, tou te paʻuʻu ai i le mea sa outou tumau ai. Mai le leo tala a le Tusi Paia, A ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto mai lo tatou Alii o Iesu Keriso, ia faafoi atu ai ia te ia le viiga i ona po nei, ma ia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Malu taeao faaleagaga mo oe, manuia lau vaiaiga o lenei taeao, toe foi atu foi i galuega, faamanuia tele le Atua. Lea foi la agai mai le tatou ai ma inu. Faafetai atu i le tama ia Fiu, ia, lea e faafofoga mai le tatou puleaoga, ia, viia le Alii, ia, kei foi ua alu atu se fesili a le faiaoga i le tatou malu taeao, ia, ia lelei lau faafofoga, a. Praise the Lord. Fai lena mo oe, ae molimau se tagata i lenei aso uso. Aua ne i galo ia te oe, sau le aso o le Alii e pei ona gaoi i le po. Ia tatou salamo. Viia le Alii. O lo o onosai mai pea le Alii ia te i tatou. Oka, oka se, se manuia o lou aiga ona o le alofa tunoa o le Atua. Manuia lau fanau ona o le, o le poto ua aumai e Iesu Keriso e faafoefoe ai lou aiga. Faafoefoe ai le Ekalesia. Omai tagata e ulavavale, omai tagata e amio paaa, e omai tagata e le, e le faaaloalo, e omai tagata ma latou amio faale-taupulea, a o le poto ma le alofa tunoa o le Atua, lea ua, ua aoaoina ai. Fai mai lea lana fai mai i lo Peteu, faapei ona tusi atu o Paulo i le tele o Ekalesia, e tusa ma le poto na auina mai e le Atua ia te au, lea ua ou faamalamalama atu ai ia te outou, leaga e aua ne i au, aua ne i faauiga seseina e tagata, upu faamatalagata, aemaise i latou e le i aoaoina. A, ia toaga le lotu. Aleluia. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga i lenei taeao. Momoli atu le agaga faafetai tele i le mafuta mai si o tatou aiga. A growing grace and knowledge of God and the knowledge of Jesus Christ to drive us, strive for the best. Aua ne i galo ia te i tatou, ae sau le aso o le Alii e pei ona oi i le po. Tama lenei taeao, faamanuia i si ou aiga, faamanuia i le aiga o le Talalelei, faafetai foi i si o matou atunuu pele o Samoa, o lo o maua pea i matou le avanoa, matou te salamo ai. O lo o maua pea i matou le manuia i le alofa tunoa o oe Tama, ina ia taunuu ai matou le Alii i le lagi fou ma le lalolagi fou ua uma ona e tapenaina mo i matou, o faatalitali atu ai i matou ma le naunau, seia matou aulia atu le aso lea Tama, ua uma ona e folafola mai mo i matou. O ai le Alii o faafofoga mai luga o upega tafailagi, so o se maota ma so o se laoa le Alii e totonu o falefaigaluega luga o auala, so o se vaipanoa le Alii o faafofoga mai ai le fanau a le Atua i lenei taeao, e tusa ma le latou faalogo, Tama, le Atua Tolutasi Paia, le Atua o le, le Atua o le Alo, le Atua o le Agaga Paia, le Atua tuuina atu ai ou tagata le Alii i lenei vaega o le taeao, e o ma ou manuia. Faamanuia i si o matou aiga pele i le talalelei, le a foi se upu ma se tala le Atua o le logomalie i le faafofoga o ou tagata, ia faamanuia le Atua ia te i latou lenei taeao. Faamagalo foi se auaunaga le Alii ua le tau i lau silasila, ia ui magalo i matou uma i le toto o le tamai mamoe, ona o Iesu lelei. Amene. Ia, o le ta le itula e 12 le tatou ai mainu, ia, po o le lea lava e faafofoga mai le tatou tama ia Fiu, ia, a ua tapena loa, ia, saunia le tatou sega ai mainu e mamao le ala, ia, aemaise o le tatou polokalame o le leleiga mo tagata uma, saunia ma tapenaina e le susuga i le faiaoga ia Aovai Suisala, ia, ona faasolosolo atu ai foi lea i tatou polokalame o lenei aso, manaia o le manava o galuega, Savali o Ambasa o le Malo o le Atua, le afiafi a nanei, ia aemaise foi o le tatou polokalame mo Isaraelu nuu paia, saunia ma tapenaina e le Tofine Misionare ia Lise, ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga mai moa mai luga o upega tafailagi i lenei taeao. Viia ma viia le Atua i lenei taeao. Share le tatou polokalame, faamanuia i se tagata, faamanuia i se agaga, o le tatou molimau foi lea i lenei aso. Tumau i le Atua lona viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Te alofa tele mo outou. Mai la outou auauna, Pastor Mike, soifua ma ia manuia. Jesus, you know, if you. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.